Sumarið mitt var mjög fínt. Ég vann og ferðaðist og plönin mín breyttust ekkert þannig lagað en svo náttúrulega veit ég ekki hvernig, þú veist, ef að COVID eykst þá náttúrulega mun hlutirnir breytast og til dæmis eins og núna ég að fara að eiga barn þannig að það mun alveg COVID mun alveg hafa áhrif á það og já, og hvernig það mun vera, eða þú veist hvað mun gerast í áframhaldandi, þú veist, af því. So, well, my summer just started really because I'm in Reykjavik now, so that's pretty cool. I'm from Italy and I will just visit the whole island. Well, COVID had an impact because I was supposed to come here in May actually. So then my flight got cancelled. Then I could book it again, so I'm here now in August, which is fine. It's still a bit weird because I had to take a test. I will take another test for COVID in 5 days. So first test was negative, which is fine. So yeah, it has an impact. I mean, I had to wear a mask on the plane, keep social distancing when I'm meeting my friends here. But it's okay. I mean, life goes on. It's not the end of the world, so it's fine. Yeah. Well, I think the first part of the summer was really hard, especially because everything was closed and the weather was getting nicer, and it's sort of the time when people are all coming together, and then sort of being stuck at home was really hard. Also, I didn't make it easy on myself. I made my own moonshine and got fairly drunk, but yeah, the restrictions have kind of like eased up for the best part of the summer, so it's been okay, I think. Mér finnst mjög áhugavert hvernig það hefur mótað menninguna. Það er mjög fullt af svona svona reglur og svona siðir núna sem hefur mótast á mjög stuttum tíma. Bara, þetta er náttúrulega bara globally og það eru komið nýjar svona hefðir sem kom með COVID. Eins og ekki taka sér hendur og hólfa og Wi-Fi og knúsa svona og þú veist að staðir loka klukkan 11. Þú veist, jammið byrjar fyrr, endar fyrr. I think it was especially destabilizing for us immigrants because we were hearing all the stories from back home, and you know, it came hard in Italy. It hit pretty hard, and it hit first there. You know, it was the first country with, you know, the Alps and everything, and so we were hearing all these awful stories, and I think that us Italians, as the French and the Spanish, all these immigrant communities, we were like a bit seen like the crazy people, the paranoid, because we were the first ones to be like, okay, we should please close the schools and start, you know, putting some regulations, and you know, it was not happening, and so everybody was like, you know, you're exaggerating, and it was very scary, and it was very upsetting, and I think we were all very angry, and so it created a lot of tension, I think, between us immigrants and Icelanders. And then there were all the talks even after the peak in Iceland about how the immigrant community had misunderstood because we couldn't understand the news in Icelandic, and it was just, I don't know, I thought it was so disrespectful and wrong because, I mean, of course we were worried. Sumarið mitt var eiginlega bara frekar ömurlegt. Ég gat ekki farið að heimsækja pabba minn sem býr í Úkraínu eins og planið var, og vinnan mín fór rosa svona
öll í klessu og vinna mín er það sem ég var spenntust fyrir í sumar. Þannig að ég í rauninni bara ekki búin að gera neitt að viti. Þegar vírusinn byrjaði að fullu þá var skólinn rétt að enda og vírusinn bara hann eyðilagði pínu fyrir mér bara restur af önninni af því að mér varst mjög erfitt að einbeita mér þegar ég var í heimaskóla og mér finnst mjög erfitt að vera svona fastur heima alltaf. Það var rosalega fínt fyrst, ég var bara eitthvað heima að spila tölvuleiki og slaka á eitthvað og reyna að læra en síðan var það bara verra og verra og náði ekki alveg að einbeita mér eins mikið og ég gerði þegar ég fekk að vera í skólanum fyrir framan kennara og það eru örugglega margir sem eru sammála mér um að það hefði haft mjög slæm áhrif á menntun yfir höfuð og lítur út fyrir það að það muni gera það áfram. I think I did a lot of interviews with people who were artists and what they were doing in quarantine or isolation or during the COVID, and that was really interesting because I guess I did get a sense of scale because I still had a job. I was upset because I had to stay home and I couldn't do things, but there were people who flat out their entire year of their job, of touring and all of that stuff is gone, which is totally insane when you really think about it. Just in a and then it's well, what do I do now? Ég meina, jú, þú veist, sérstaklega í byrjun, það var rosalega mikið óvissa þegar COVID skell á í fyrsta sinn og ég skildi það ekki og maður var alveg hræddur, ég var alveg hræddur ömmu mína og ég þorði ekki að faðma hana, ég vissi ekki hvort það var í lagi að við búum ekki saman og svo fransískir mín litlu börnin, mátti ekki heimsækja, frænka mín sem á mínum aldri, hún var eignast barn og það var svolítið svona erfitt að ekki hitta fjölskyldu en samt að mæta í vinnuna og ég að vinna þar sem það eru með túristar að koma og það var svona ég kýs fyrir að geta heimsótt fjölskyldu mína en að vinna við svona sem gæti verið smithættu og svo fara heim, býja hjá mömmu og ekki, það var langur tími sem maður var bara ekki að faðma neitt og vera utan í annað fólk og þetta var svona mjög mikil hræðsla með oft ég snert á andliti, ég ekki snert á þessi andliti og það var svona þannig hlutir sem var svona óviss, hvað má og hvað má ekki. Som mér fannst óþægileg. There's also a lot of positive things that have happened with these quarantines, and we've learned a lot of things that we didn't know before. And I, for example, have never gotten as much sleep as during these COVID times because I can finally sleep more and I've learned to stop being so active all the time and being able to chill a little bit more. So it's also just time to discover new things and discover yourselves in different ways. I have so many thoughts, it was such a confusing time, and I work at a school for kids with disabilities, and they're already vulnerable, their immunities are already compromised, and we never closed. The school always remained open. We always went to work. The only difference was that at the peak we were open 2 to 3 days per week instead of from Monday to Friday.
but we were always going to school. I was the only one wearing gloves because I was like, you know, super stressed. And then I went through a quarantine because we had a case in the school, and so we were all put in quarantine for 2 weeks. And that was very weird. That was very weird, you know, like you cannot go to the supermarket, you cannot do anything. It was scary. It was a bit weird to, you know, be just by yourself. Ég vinn í sumarbúðum við skipulag og við vorum að skipuleggja búðirnar, þurftum að fresta þeim út af fjöldatakmörkunum og svo þegar það fóru loksins í gang þá þurftum við að aflýsa meiri hlutanum núna út af nýju reglunum af því við gátum ekki viðhaldið 2 metra reglunni, þannig að hún hefur þannig að í rauninni misti meiri hlutan af þeirri vinnu og svo ég í annarri aukavinnu en ég tók frí úr henni, þannig að ég bara ekki í vinnu eins og út af reglunum. I get quite afraid often that I have COVID. Probably every day I have a moment where I'm like, was that a dry cough? Was that a wet cough? Like, do I have a fever? And I'm like, but I haven't had it. I don't think so. Maybe I did. Well, I think it had an impact on my life in terms of my social life mostly. Now we are getting back to normal. But in the beginning, you know, I wasn't seeing many other people. Luckily, I live with flatmates in Belgium, but still, I cut all the rest of my social life. So this was definitely a negative to add this. And then also at work, you know, I had to work from home, and yeah, I realized, we were discussing before, I realized even how work, you know, it's work, but if you meet your colleagues, it's still fun, part of your social life. And not being able to go to the office, it's just sad. You know, we have these video conferences all the time on Skype. It becomes much more boring in a way. So, yeah. Yeah, I think Iceland's done a really good job. Of course, the sort of self-isolation stuff in March was really hard, like losing places to go out and live entertainment and everything was really, really tricky. But I think they did a great job, and that's why Iceland has done so well in relation to other countries. But then I don't think it's so great that like people were allowed to travel back in, and now we're getting this like second spike, which has been tricky. But we'll see how it goes. Já, það mér fannst persónulega fullsnert að hleypa öllum að, en ég bara ekki með svörin hvað við getum gert betur og hvað við að gera rétt og hvað við ekki að gera rétt. Já. Mér heyrist samt af flestum sem ég hef talað við að fólk finnst þetta svolítið snemmt og sumir eru bara róleg með þetta. Ég veit ekki, þetta er svo mismunandi eftir aðstæðum með að ferðast og mér finnst bara áhugavert að fólk vilji ferðast í þessum ástandi. Þú veist, að bara fara í ferðalög og ferðast milli landa út af sumarfrí. Mér finnst það, ég persónulega myndi ekki þora því allavega, en það er bara ég ætla ekki að gera það, fólk má gera það sem það vill. Því miður þá finnst mér eins og hann hafi ekki breytt vinnunum minni það mikið. Hann hefur bara breytt umhverfinu pínu, bara eins og öðrum vinnustöðum. Það þarf að vera með grímu, það þarf að spritta sig á örugglega svona 5 mínútna fresti, eða jafnvel oftar. Það þarf að
að vera meira meðvitaður það hvað maður að gera og maður þarf að passa sig rosalega mikið að sé allt hreint og að maður smiti ekki annað fólk ef maður getur mögulega verið með þetta og maður þarf líka að maður þarf bara að passa það líka að fólk sem kemur í vinnuna mann sé meira meðvitað. Ef að COVID heldur áfram og það verður meira þá verður þetta erfitt. Það verður draugabær. Nei, ég veit það ekki. Hvort að búðir muni loka, fara á hausinn, fólk hættir að koma hingað. Þetta verður alveg erfitt sko, en vonum bara það besta að 101 lifi og haldi áfram að vera eins og er búið að vera, skilurðu, fyrir COVID og svoleiðis. Fyrir mig persónulega, mér líður eins og ég sé meira í núinu. Í dag er bara í dag, ég er ekki að hugsa hvað er framundan, að ég hef alltaf verið rosalega mikið að spá í hvað er að gerast morgun og hinn og bara fram að bara þá til að jóla, þú veist. Venjulega, þú veist, ef þetta væri í fyrra, 2019, þá væri ég núna að hugsa allt bara fram að enda sumar, fram að í haust, vetur og í desember og jafnvel að spá í hvað gerist þegar næsta önn byrjar, þó að önnin er ekki svona byrjað í skólanum. Það er svolítið mitt vandamál og með COVID hef ég svolítið lært að sleppa tökunum, vera bara í núna, come what may, það sem gerist. Ég get bara njóta sem er núna og njóta fólki í kringum mig. En það er kannski bara persónulega sem ég hef lært meira og meira með árunum. Ég er hrædd að fyrst að margt er að loka núna, ég er hrædd að það opni ekkert annað, að það verði kannski aðeins líflausara og jafnvel tómara, en á sama tíma ég held í vonina að það gæti eitthvað opnað, eitthvað sem er spennandi heldur en svona margar lundabúðir, en ég er bara ekki viss. Ég vona að stemmingin og menningin geti að haldast við eftir þetta. Well, I mean, 101's always been changing. I first moved to Iceland in 2004 and I would always come back twice a year, and now I've been living here for 5 years, and it's always evolving and changing. Apart from Solon, that's always there and I don't understand why. But I think 101 should be able to recover. There have been some places that have been lost because of COVID, but hopefully we can get more venues and more diverse places opening up in the space that has been left by others closing. So fingers crossed for 101. I love this place. Oh God, I mean, I hope it's sad really, isn't it? There's like nothing, everything keeps closing. There's like, if Gökuren hadn't reopened, there would literally be no music venues, because they've not closed. Like there would be nothing. I guess R6013, so sorry, I forgot about them. They're a music venue and they're awesome. I mean, I think like the government needs to do something about like landlords and greed, because if they don't, the rent just downtown will be so high that no stores or venues or bars can keep in business with these regulations and restrictions, and then downtown will absolutely literally be deserted. And I mean, like, that's the government's choice whether or not that works, if that's the best thing for the Icelandic people. I'm sure there are some people in government who think that they don't really care as long as they get money, but that's a totally different conversation.
I think it was pretty interesting because Iceland, we always have tourists all over the year, like during any month of the year. And it was very interesting to finally see Iceland populated only by Icelanders mostly, and us residents, the other Icelanders. And so, I don't know, it looked like very different, I think. And walking downtown, only hearing Icelandic being spoken and not hearing, people with a strong American accent everywhere. And people getting drunk earlier because of the places closing earlier. Like I saw a big difference in that. So Reykjavik changed its appearance quite a lot. Yeah. Já, ég veit ekki, 101. Ég held að vera bara mjög svipað eins og núna. Bara staðir loka klukkan 11 og fleiri túristar koma, í bili, ég veit ekki. Þú veist, ég hef á tilfinningunni að stjórnvaldið mun bíða þangað til þau þurfa, þú veist, þau virkilega þurfa að bara svona mun bíða þangað til bara the last minute að loka á the borders aftur. Þú veist að það eitthvað kannski svakalegt að gerast áður við bara svona ok, við getum ekki halda áfram að fórna þú veist Ísland, ég veit það ekki. Ég held bara út af peningatap að hlutinni eins og núna og við opnum the border, en ég veit það ekki. Ég held hlutinni að vera bara svipað eins og í dag. I mean, I feel like, okay, so I mean, there's like a certain amount of personal responsibility and then there's a fault of the government. But the government made it seem like, okay, the virus is gone, we're safe, we're free, like everything's awesome now. And I think like, unless you're a total fucking idiot, like of course you knew that things weren't totally safe, that it was ridiculous to act like they were, but that didn't stop. I mean, everyone was going out for weeks, everyone was partying, everyone was going out every night, they were going to restaurants, like or coffee shops, no one was being safe. I wasn't being safe, I'm fine admitting that. I went out, I went to parties, I did tons of stuff, and I knew it was an unsafe situation, but I still did it. Now, I did stop that like 2 weeks ago when shit started getting real again. But I have friends you go on your Insta story and they're out every night. And maybe they like pose with a mask once and take a picture and post it on Instagram with the caption like, stay safe everyone. But it's like, bitch, you're out every night. Like, no one takes it seriously. No one. The people who take it seriously, like, God bless them, because they're not safe, because no one else is. That's my opinion. Thank you. Done.